Everybody asking how we doing, say we good. Don't need no one to tell me how to live just like they would. It ain't their business, but they in it. I don't know why. Revolved around my life after I found another. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaulâ Afkarina Putri Januartika, budina NIM 135. È arè samangkèn kaulâ bhâkal awawancarana tentang makna ca'-oca' otabâ pribhâsa Madhurâ sareng keterkaitanna kalabân karakter otabâ tradisina orèng Madhurâ, kaangghuy ngalengkapi tugas UTS mata kuliah Madhurâ. È seddhi'na kaulâ ampon bâdâ Bapak Ahmad Syarifuddin. Bapak, kaulâ bhâkal atanya'a 16 ca'-oca' sareng maknana sareng keterkaitanna è dâlem karakter orèng Madhurâ otabâ tradisina orèng Madhurâ. Ca'-oca' sè nomer sèttong, ango'an potè tolang ètèmbhâng potè mata. Kata jârèya, oca' jârèya biasanya èpapanggi merupakan prinsip dasar orèng Madhurâ, terutama orèng-orèng Madhurâ secara umum bahwa orèng Madhurâ punya prinsip lebih baik matè ketimbang todus, ketimbang nanggung todus. Sehingga kemudian banyak terjadi di mana-mana di daerah Madura, orèng melakukan satu perbuatan, yakni aro karena kaangghuy ngèlangaghi todus. Sè nomer dua, tambhâna todus matè. Padâ bân sè pertama, bahwa, apa, perasaan malu merupakan sesuatu yang sangat sensitif bagi orèng Madhurâ, sehingga orèng Madhurâ secara umum ta' kennèng patodus dâ' ka orèng laèn. Sehingga ketika harga diri itu dirusak, ketika harga dirinya diganggu, maka dia akan melakukan apa saja, bahkan sampai mati pun dia rela. Mati pun dia rela. Karena itu, maka kemudian terjadi carok dan semacamnya. Sè nomer tello', tadâ' ajhina. Masih berkaitan dengan harga diri, bahwa harga diri itu tak bisa dihargai. Jadi dia di atas segala-galanya. Jadi mun masalah harga diri, masalah rasa malu, itu memang sudah menjadi satu hal yang tidak bisa ditawar. Ya, makanya orèng Madhurâ cè' patodus, terutama ya dan orang lain, kan kalau itu terjadi, maka apapun akan dilakukan karena harga diri itu merupakan sebuah harta milik orang Madura yang tidak ternilai harganya. Sè nomer empa', ta' tao todus. Mungkin masih hampir sama dengan tadi, bahwa orèng Madhurâ prinsip, ini memang masih prinsip dasar Madhurâ. Orèng Madhurâ cè' patodus. Jadi, sekali lagi, kalaupun dia misalkan melakukan kesalahan, maka cara menegur orang Madura itu pun dengan cara yang baik. Bânnè pas èpatodus ya dan orang lain. Ketika èpatodus, maka sekali lagi, maka hal-hal yang kadang tidak masuk akal akan dilakukan. Sè nomer lèma', aotang pèssè majâr pèssè, aotang nyabâ majâr nyabâ. Sama, jadi prinsipnya orèng Madhurâ sekali lagi, biasana mon bâdâ salah satu keluarganya èpatè'è kalabân orèng laèn, maka sampai kapanpun, maka otang nyabâ itu akan terus dibayar, akan terus dilunasi. Jadi misalnya A bân B acarok, B matè, atau misalnya B èpatè'è A, maka ana'na B akan terus berusaha kaangghuy membunuh si A atau membunuh anak-anak keturunannya dari si A. Bahkan andaikapun anaknya tidak tercapai, bisa saja kakompoyya. Karena sekali lagi bahwa bagi mereka, bagi orang Madura, Madura terutama orang-orang yang masih berpegang pada prinsip itu, bahwa otang nyabâ memang harus dilunasi dengan nyawa juga. Sè nomer ennem, sè ngakan nangka mèkol lècanga. Artinya bahwa siapapun orang yang melakukan perbuatan, maka dia harus bertanggung jawab. Jadi, sekali lagi, orang tidak bisa lepas dari perbuatannya. Di perbuatan baik yang dilakukan akan menuai kebaikan, dan perbuatan jahat yang dilakukan akan menuai kejahatan. Sekali lagi, mun bâdâ orèng matè'è orèng, maka dia akan juga kena getahnya nanti, bisa èbâles kalabân keluargana sè laèn. Sè nomer pètto', apoya embu'na bucet. Apoya embu'na bucet. Dâri mana bahasa Indonesia? Api seorang ibu ada di ujung. Mungkin lebih terkait kepada doa seorang ibu itu akan sangat menentukan dâ' perjalanan hidup, terutama di akhir kehidupan seseorang. Jadi, mangkana kan kadang tertabrak motor, maka biasanya hidup anak itu tidak akan bahagia. Motor anu, maka nanti pada akhir kehidupannya mungkin arahnya ke sana. Sè nomer 8, ècocco' dhuri è jhâlân rajâ. Ècocco' dhuri è jhâlân rajâ, artinya parèbhâsan dâ' ka seseorang sè, ya, padâ bân ca'-oca'an sella' neng è lèghâ. Ècapo', cuma la apa sih, la ècapo' musibah neng sesuatu sè sebenarnya tidak ada can karèna'an, ècapo' musibah. Atau terjadi kecelakaan di satu hal yang sebenarnya tidak ada masalah. Jadi, mungkin lebih kepada sesuatu sè, apa ya, yang jelek daripada bân sesuatu sè ta' èkasangka lah, ta' èkasangka. Secara logika kan ta' mungkin neng lorong rajâ ècocco' dhuri. Berarti ada musibah sè ta' èkasangka terjadi pada dirinya. Sè nomer 9, èlompa' dhunnya, loppa dâ' Ghustè Allah. Parèbhâsan dâ' ka orèng sè terlalu mengejar dunia sehingga kemudian melupakan akhiratnya. Èkoca'aghi dâ' ka orèng-orèng sè terlalu tamak urusan dunia, alako madhâman, alako apa bhâi, kabeh yang sangat disayangkan, kemudian pas melupakan kewajiban-kewajiban agama. Bhâjâng, apa saja sama termasuk. Orèng Madhurâ, Pak, punya prinsip sebenarnya bahwa orèng Madhurâ memang tidak mau dengan kemiskinan. Maka orèng Madhurâ, Pak, alako madhâman. Tapi apapun kalakoanna, dimanapun dia berada, biasa orèng Madhurâ punya komitmen kanggo terus tak melupakan agama dan ibadahnya kepada Allah. Sè nomer 10, la'-ella' sè èkettè' ajhârân. La'-ella' sè èkettè' ajhârân, apa sè mulai ya? Barangkali parèbhâsan sè ètujuwaghi dâ' ka orèng sè melakukan sebuah perbuatan yang berbahaya. Ya, Pak, dia menyebut telor beton, ya. Kita tahu jhârân itu merupakan hewan yang kuat. Mon baca tè' bân jhârân, ya, bisa dibayangkan. Mungkin mon pakroso, roso potong, ya. Jadi dia melakukan sebuah hal atau melakukan sebuah aktivitas di mana aktivitas itu sangat berbahaya, seolah-olah dia sangat membahayakan kehidupannya. Sè nomer 11, tadâ' alas ta' bâdâ macan. Biasanya setiap daerah, setiap perkampungan, setiap desa, setiap kennengngan itu bâdâ tokoh-tokohnya, bâdâ ulama, bahkan bâdâ agung, bâdâ wali, bâdâ orang-orang tertentu. Makanya sikap kita orang Madura dimanapun dia berada, maka dia biasa tak pas sokor-sokor langsung menuju mandiri. Karena kita punya prinsip bahwa di setiap daerah itu, setiap alas pagghun bâdâ macanna, maka di setiap daerah itu pasti ada tokoh-tokohnya, ada orang-orang berpengaruhnya. Maka prinsip orang Madura biasanya di sebuah daerah, dia pasti akan mencari orang-orang berpengaruh di situ sebelum melakukan hal-hal yang diinginkannya. Sè nomer 12, ta' mènta'a jhumma'. Ta' mènta'a jhumma', arèya biyasana èbârâttaghi dâ' ka sèttong orèng sè dia sanggup menanggung segala beban hidupnya dan tidak butuh bantuan orang lain. Dalam hal, orang Madura punya prinsip bahwa segala sesuatu yang masih mampu dilakukan, dia akan melakukannya. Jadi, orang Madura pada dasarnya tidak cengeng, orang Madura pada dasarnya tidak lemah. Jadi, dia akan melakukan apa saja semasa masih mampu, walaupun melarat misalnya, dia akan melakukannya tanpa memerlukan bantuan orang lain. Sè nomer 13, orèng lakè' matè acarok, orèng binè' matè arembi'. Sekali lagi, prinsip orèng Madura bahwa mon orèng binè' la ka dunianya memang, ya, dia ada orèng binè' acarok istilahnya. Tapi mon orèng lakè', dia siap mengorbankan nyawanya untuk mempertahankan harga diri, dirinya dan keluarganya. Yang mulai urusan harga diri biasanya orèng Madura tadâ' tabâna. Sampè' bâdâ bhâsa sè buru, mon orèng binè' lakar la matè arembi', dan mon orèng lakè' lakar kapra matè acarok. Artinya bagi orèng Madura, matè dalam keadaan acarok itu dianggap biasa demi mempertahankan harga diri. Sè nomer 14, lokana dhâghing bisa èjhâi', lokana atè tadâ' tambâna, kajhâbâna ngèro' dârâ. sabâdâ bân sè ghellâ' bahwa mon èlokaè bhâdhân, maka orèng Madhurâ mungkin masih bisa memaafkan. Tapi mon la main perasaan, maka orèng Madhurâ tidak ada ampun baginya. Dia akan terus diingat, karena sekali lagi, mon lokana bhâdhân, ya bhâdhân bisa bâles, tapi lokana perasaan, orèng Madhurâ akan terus mengingatnya sampai kapan pun, bahkan ètoronaghi. Sehingga sekali lagi tidak jarang terjadi pertumpahan darah gara-gara disinggung harga diri. Sè nomer 16, lakona lakonè, kennengnganna kennengngè. Kita sebagai makhluk sosial dalam kehidupan kita sehari-hari, maka prinsip rèng Madhurâ punya prinsip bahwa lakona lakonè lakona, kennengngè kennengnganna. Artinya, mon lakar bânnè bâgiyânna, jhâ' kalako, mon lakar bânnè tugassa, jhâ' ro-noro'. Rèng Madhurâ punya prinsip, kalau memang menjadi tugasnya, dia akan bekerja maksimal. Tapi kalau tidak tugasnya, tidak menjadi tanggung jawabnya, maka kita sebaiknya tidak melakukan hal itu. Berikan kepada pemegang-pemegang kebijakan sesuai dengan kapasitasnya. Sè terakhir, toju' pasèpa', ngoca' pateppa'. Sami padâ, bahwa prinsipnya è dâlem tèngka saharian, kabân kodhu bersikap yang baik, berkata-kata yang baik, bertingkah laku yang baik, sehingga kemudian sekali lagi, insya Allah kalau itu yang dilakukan, apa, apolong bân orèng Madhurâ di mana pun aman dan nyaman. Tapi sekali lagi, mon la atèngka la bhendher, mon la mengeluarkan kata-kata yang tidak benar, maka akibatnya juga sangat mengenaskan, sangat mengerikan. Sekali lagi, orèng Madhurâ sangat menjunjung, sangat menjunjung tèngka pola. Ya, sekali, apa sih itu, anu, terakhir? Toju' pasèpa', ngoca' pateppa'. Jadi, toju' pasèpa', ngoca' pateppa', atèngka pola sè bhendher, kemudian berkata-kata juga dengan kata-kata yang benar, insya Allah berteman dengan siapa pun tidak akan ada masalah. Kalangkong ghi, Bapak. Aman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaulâ Afkarina Putri Januartika, budina NIM 135. È arè samangkèn kaulâ bhâkal awawancara'ana ma'nana ca'-oca' otabâ pribhâsa Madhurâ sareng keterkaitanna ca'-oca' kalabân karakter otabâ tradisina orèng Madhurâ. Kaangghuy ngalengkapi tugas UTS mata kuliah Madhurâ. È seddi'na kaulâ ampon bâdâ Bapak Alimur Rahman. Bapak, kaulâ bhâkal atanya'a 16 ca'-oca', ma'nana 16 ca'-oca'. Lagi. Sè nomer sèttong, ca'-oca' ango'an potè tolang ètèmbhâng potè mata. Mator sakalangkong, ango'a potè tolang tèmbhâng potè mata. Anèka sangat erat sekali dengan filsafat orang Madura. Karena orang Madura ini sangat mementingkan dan mengedepankan harga diri daripada malu. Misalla saka'dinto. Misalla orèng Madhurâ iyâna èkècè sampè' matodus otabâ maghâghâr harga diri, nèka lebih baik putih tulang. Dalam artian putih tulang nèka tolang ta' kèra èkataowèn otabâ ta' kèra èkaonèngè bahwa putih, kecuali ètatta'. Kecuali kolè' loka, baru tolang ghu èkataowèn jhâ' tolang nèka potè. Lah, filsafat ka'dinto diartikan seperti sè ampon èsampèyaghi dân kaulâ ghi' bhuru, daripada orang Madura itu menanggung beban malu, lebih baik orang Madura ka'dinto carok, jhâ' mola. Jhâ' mola'a napa ghi harus mengakhiri masalah ini dengan carok, masalahnya tidak ada lain. Harus carok. Saka'dinto sè pertama ghânèka. Oke, sè nomer dua, ca'-oca' tambhâna todus matè. Nah, ada keterkaitannya dengan sè nomer sèttong ghi' bhuru. Katèmbhâng todus. Misalla abâ' panèka orèng Madhurâ èpatodus sareng orèng, nèka manabi ta' bisa males nèka lebih baik matè. Misalèpon kita analogkan, bâdâ orèng misalèpon Èkala' bhârângnga, èkala' harga dhirina, èkala' pan-ponapana. Nèka daripada todus, nèka lebbi baik matè. Urusanna pas matè, ghânèka sè nomer duwâ'. Sè nomer tello' nèka tadâ' ajhina. Tadâ' ajhina nèka kalau diindonesiakan tidak ada harganya. Daripada, nèka sangat terkait sekali dengan nomer sèttong, nomer duwâ', tadâ' ajhina berarti abâ' nèka ampon tadâ' arghâna. Misalèpon harga dhiri abâ' nèka èjhâ-ghânjhâ, èrosak, direnggut, èkala'. Anèka karna abâ' tadâ' ajhina, tadâ' arghâna. Maka orèng Madhurâ itu jalan satu-satunya adalah caro. Lebih baik mati daripada harga diri diinjak-injak. Sè nomer empa', ta' tao todus. Ta' tao todus nèka ta' tao malo, tidak tahu malu, ca'èpon bhâsana. Bâdâ, anèka laèn kaitannya dengan sè sèttong, duwâ', tello' ghellâ' ka'issa', ta' tao todus. Anèka lakar bâdâ orèng sè tidak tahu malu, ca'èpon bhâsana, ta' tao todus, ca'èpon Madhurâna. Anèka orèng sè tidak punya harga diri, corana. Misalla, ngèr-sengngèran, tidak pernah serius, èkoca'è orèng nyengngèr, abhângèr, pamèr. Maksodda pamèr ghellâ' bânnè pamèr kita matao bhârâng-bhârâng kita pamèr, bânnè pamèr Madhurâ nèka. Tekka' èca'-koca'è ghi' nyandher, aghellâ' pamèr ka'issa' jhâ' mola abhângèr bhâi, ta' tao todus èngghi ghânèka. Sè nomer lèma', aotang pèssè, majâr pèssè, aotang nyabâ, majâr nyabâ. Nah, nèka erat sekali kaitannya dengan yang nomor satu, nomor dua, nomor tiga. Manabi orèng Madhurâ nèka aotang pèssè, harus majâr pèssè. Ketika orèng Madhurâ nèka aotang nyabâ, maka itu harus juga bayar nyawa. Dalam artian sakaènto. Tradisi orèng Madhurâ, terkadang misalèpon bâdâ rèng seppona èpatè'è orèng, maka kalambhina ghuwâ sareng tatangghâ tor bhâlâna ghu ta' èbâghi sassa yang berlumuran darah. Ghu èdântossaghi ka ana'na sè ghi' kènè'. Lah, ketika ana'na pon rajâ èpatao, iyâ, kalambhina eppa'na sè èpatè'è si A, misalna. Lah, dengan demikian, ana' ghuwâ pa' pon dibâsa, maka ana' nèka males. Ghâruwa ketika hutang uang, bayar uang, dan ketika hutang nyawa, nèka bayar nyawa. Jadi, tidak ada toleransi ka orèng Madhurâ. Bâdâ jhughân neng è, napa, neng è sebuah daerah nèka, yang rata-rata semuanya di Madura, makam nèka èsabâ' è adâ'na romana. Kalambhi ta' èsassa jhâ' mola sè dârâmma. Sebagai pembuktian agar dapatnya anaknya itu membalas nantinya. Bânnèka masih kental dan masih ada di Madura. Seterusnya. Sè nomer ennem, sè ngakan nangka mèkol lècang. Nah, sè ngakan nangka mèlo lècangnga. Sè ngakan nangka mèlo lècangnga. Nah, berarti segala sesuatu anèka, misalèpon bâdâ sè orèng melakukan sesuatu keburukan, misalèpon ngèco', pas ètemmo bân rèng Madhurâ èpatè'è, itu lècangnga, getahnya itu. Dhâddhi, ta' kèra mereka orèng, ten. Sè berbuat jelek, sè berbuat, napa, jhubâ', ghu konsekuensinya akan ditanggung kepada orang itu sendiri. Dhâddhi sè ngakan nangka, maka mèlo lècangnga. Dhâddhi sè ngèco', sè ngala', nyaman, jhâ' mola, ghu pastè èpatè'è dhâggi', misalèpon malèng. Itu tradisi di Madura. Terus? Sè nomer pètto', apoyya embu'na buncet. Apoyya embu'na buncet. Apoy nèka api dan buncet nèka è di-budi. Apoyya embu'na buncet. Menurut pribadi bhâdhân kaulâ, filsafat ka'dinto diartikan seperti ini. Apoy nèka sebagai doa, apoy embu'na buncet. Doa nèka neng è di-budi. Karena Seperti, ya, hadis mengatakan atau di dalam Al-Quran bahwa surga itu ada di telapak kaki ibu. Dan doa ibu nèka sangat mustajab sekali. Dhâddhi ponca budi, ponca budi napana nèka du'a embu', du'a èbhu nèka paling mujarab, paling terijabah oleh Allah. Jadi, orèng Madhurâ nèka punya prinsip atau filsafat bahwa segala sesuatunya nèka embu' adalah yang utama. Dhâddhi, di-budi nèka du'ana embu', du'ana rèng seppo nèka sangat dipercaya mustajab oleh orang Madura. Karena, ponapa? Ca'èpon dhân kaulâ ghellâ', surga itu terletak di telapak kaki ibu. Tor orèng Madhurâ nèka berprinsip, punya keyakinan bahwa du'ana embu' nèka mustajab dan bhâbhândhuna embu' nèka juga akan menjadi kenyataan. Bhâbhândhuna, misalnya, dhukana embu' nèka juga menjadi kenyataan. Dhâddhi, sobung du'a yang terijabah, kecuali du'ana embu', du'ana èbhu. Karena du'ana èbhu nèka bâdâ orèng Madhurâ sebagian menafsirkan embu' nèka punya do'a, tor embu' nèka èghâbây Pangèran sareng rèng Madhurâ. Bâdâ ca'-oca'an rèng Madhurâ, Pangèran katon. Kalau Pangèran yang tidak katon adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala yang menciptakan kita, sedangkan yang katon, yang nyata, Pangèran rèng Madhurâ nèka èbhuna, embu'na. Kadhâng misal bâdâ orèng acara panèka amit ghulu ka embu'. Mènta lèngkaè ka embu'. Misalnya alakowa ka luar daerah, ka luar negeri, anèka nyono' ka bâbâna salangkangan embu'na. Karena dianggapnya embu' nèka sebagai pangèran sè katon oleh orang Madura dan pangèran sè ta' katon adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala yang menciptakan kita. Terus, Nak? Sè nomer bellu', ècocco' dhuri è jhâlân rajâ. Ècocco' dhuri è jhâlân rajâ. Ini sangat apa ya? Sangat tidak seperti biasanya. Tidak seperti biasanya, jhâ' molaè cocco' dhuri è jhâlân rajâ. Karena yang kita tahu, artèna nèka filsafatnya, jhâlân rajâ nèka bersè. Tidak mungkin bâdâ dhuri nèng è jhâlân rajâ. Sama halnya dengan peribahasa juga atau filsafat orang Madura, ta' kèra bhutellan ka tolangnga jhuko' sapè. Karena jhuko' sapè tolangnga jâ-rajâ. Manabi bhutellan ka tolangnga jhuko' nè'-kènè' nèka wajar. Manabi jhuko' sapè kan rajâ, sama halnya dengan itu, ècocco' dhuri è jhâlân rajâ, sangat ironis sekali, hal yang tak mungkin terjadi. Filsafat ka'dinto dikatakan oleh orang Madura, èngghi ka'dinto, hal yang tidak seperti biasanya terjadi, ironis. Misalnya, napa ghi? Misalnya, orèng, misalnya percontohanna orèng nèka, tanpa di, napa, tanpa disadari, tanpa èna-karèna, jhâ' mola pas labu neng è jhâlân sè loros, misalnya. È jhâlân sè atang, è jhâlân sè rata, nèka labu, jhâ' mola. Ghâruwa kan ta' maso' akal. Jhâ' sakènga bâto, otabâ curam, otabâ dâlem, otabâ somor, nèka wajar labu. Lah, ghânèka, hal yang tak perlu terjadi bisa terjadi. Ironis sekali, maksudnya manabi Indonesianya ironis sekali hal itu terjadi. Terus? Sè nomer sanga', èlompa' dhunnya, loppa dâ' Ghustè Allah. Èlompa' dhunnya, loppa dâ' Ghustè Allah. Dan mohon maaf, ini bukan semua orang Madura, namun bisa segelintir orang Madura. Kadhâng nèka pa' pon alako, rèng Madhurâ nèka ta' onèng ka bâkto. Èlabâs. Misalla alako manjhâ', alandhu' neng è sabâ, dhuhur ghu pon ta' onèng jhâ' mola, alako terros, sè pentèng alako. Alako kaangghuy mendapatkan dhunnya, dhunnya nèka harta manabi è Madhurâ. Dhâddhi pon ta' onèng ka bâkto. Alako majâng misalèpon, pon ta' onèng ka adzan asar, ta' onèng ka adzan dhuhur, alako. Dhâddhi kalompa' dhunnya pas kaloppaè ka Pangèranna. Lah, ini bukan kesemuanya orang Madura, mohon maaf, hanya segelintir ada yang seperti itu. Sè nomer 10, la'-ella'a sè èkettè'a jhârân. La'-ella'a padâna bân sè èkettè'a jhârân. Menurut pemahaman kami, filsafat ini bisa dikatakan kepada orèng sè alako sukses, misalèpon kita analogkan ka orèng alako sukses, dâpa' dhi-budhina para' ka finish jhâ' mola nèka pas jatuh. Karena jhârân nèka logikanya ngettè' nèka soko budhina. Berarti orèng sukses è adâ' è budhina ghâggâr. Dan ghâggâr ghellâ' manabi èkettè' jhârân nèka bisa potong, fatal nanti kalau èkettè' jhârân. Bisa potong, bisa ngalto. Dhâddhi bhâghussa nyaman dâri adâ', endingnya pas jatuh. Nèka padâna bân èkettè' jhârân, la'-ella'a èkettè' jhârân. Menurut bhâdhân kaulâ. Sè nomer 11, tadâ' alas ta' bâdâ macana. Oh, tadâ' alas sè tadâ' macana. È Madhurâ nèka di daerah timur, barat nèka Madhurâ terbagi dari empat kabupaten, yaitu Kabupaten Sumenep, Pamekasan, Sampang, dan Bangkalan. Lah, di setiap daerah, apalagi kabupaten, di desa pun ini ada. Bâdâ macana jhâ' mola. Bâdâ napa ghi? Tokoh. Tokoh otabâèpon jhâ' sakènga neng è ka'emma Irian Jaya, Irian Jaya ghu kepala suku. Mastè bâdâ orèng sè kowat, mastè bâdâ orèng yang berpengaruh. Jhâ' mola'a bâdâ peribahasa bahasa Indonesia nèka, tidak perlu hutan itu besar, yang penting ada rimbanya, jhâ' mola. Lho, nèka tokohna jhâ' mola katowana. Sungai tidak perlu besar, yang penting ada naganya. Lho, nèka macan, ghi, macan, ghânèka ghi, macan diibaratkan kepada tokoh atau orang yang disegani di daerah itu. Bângaseppona. Ketika orang itu bilang merah, maka semua rakyat itu akan tunduk nyerah. Dan bân è Madhurâ ka'dinto, napa ghi, sudah lumrah seperti itu. Sudah, napa ghi, mendarah daging bahwa ada di salah satu tempat itu ditokohkan dan disegani. Segala bentuk perintahnya, fatwanya itu dikerjakan atau diindahkan oleh semua rakyat di daerah tersebut. Sè nomer 12, ta' mènta'a jhumma'. Ta' mènta'a jhumma'. Bahasana nèka napa ghi? Filsafat orang Madura menurut kami ta' mènta'a jhumma'. Ta' mènta bhântowan. Karena jhumma' nèka kita ibaratkan on-nyo'on. Misalèpon kaulâ nyo'on jebbhung èssè bherrus cè' bânnya'na, mènabi ta' èjhuma'aghi, ta' ètolongè maongghâ ka cèthak nèka ta' bisa. Namun orang Madura nèka dâri pon percaya diri, optimis, ghi ada sedikit keras kepala, nèka kadhâng tidak perlu bantuan siapa-siapa. Manabi dhân kaulâ ghi' kellar, kaulâ ta' mènta jhumma'. Ini biasanya dilakukan atau diucapkan kepada anak. Misalla rèng seppo Madhurâ nèka mon ghi' bisa alako ta' ollè tenna' poto, ghu, membantu secara materi, makanan atau apa saja. Kadhâng rèng Madhurâ ko ta' endâ', ten. Engko' ghi' kellar alakona, engko' ta' mènta jhumma', sèngko' nyo'ona dhibi', ajhumma'a dhibi'. Seperti itu. Sè nomer 13, orèng lakè' matè acarok, orèng binè' matè arembi'. Nah. Orèng lakè' matè acarok, orèng binè' matè arembi'. Anèka jhâ' mola'a sesuai dengan tupoksinya dan porsinya. Dhâddhi, manabi lakè' nèka harus dipakè kalakè'annya, manabi binè' harus dipakè kabinè'annya. Napa contona? Ghi seperti ghânèka. Misalnya lakè' nèka harus bekerja keras, harus banting tulang, karena dirinya mengaku sebagai laki-laki. Dan bâbinè' nèka pasti matè arembi'. Bâbinè' nèka neng è Madhurâ sangat diagungkan dan dimuliakan, tidak boleh bekerja. Cukup di rumah saja, nèka Madhurâ dhimèn. Namun mangkèn situasinya sudah berbeda. Dhâddhi, orèng lakè' bân orèng binè' harus sesuai dengan porsinya di Madhurâ. Manabi lakè' kodhu alako kalowar, bhânding dulang. Binè' cokop neng è dhâlem roma. Binè' hanya matè arembi, lakè' harus matè acarok, sanèka maksodda. Sè nomer 14, lokana dhâghing bisa èjhâi', lokana atè tadâ' tambâna. Kajhâbâna ngèro' dârâ. Nah, lokana kolè' otabâ dhâghing bisa èjhâi', lokana atè ta' bisa, kecuali ngèro' dârâ. Bisa bârâs kecuali ngèro' dârâ. Nèka erat sekali dengan sè sapèsan ghellâ' yang pertama. Manabi dhâghing logikana, loka kolè' loka nèka bisa èjhâi', ka bidan, ka bu dokter bisa èjhâi'. Tapè lokana atè jhâ' bâdâ è dhâlem nèka ta' bisa èjhâi'. Dengan apa? Kalau hati sudah lihat luka, berarti harga diri nèka pon èpaghâgghâr bân orèng. Ta' bisa bârâs atè nèka sè loka, kecuali ngèro' dârâ. Dârâ bisa èèro' kecuali orèng nèka èsèdhâni, èpatè'è. Orèng èpatè'è ghuwân nyamana bisa ngèro' dârâ karena darahnya sudah keluar. Baru hati yang luka ini bisa terobati, apapun resikonya. Biasana saka'dinto rèng Madhurâ. Terus? Sè nomer 16, lakona lakonè, kennengnganna kennengngè. Oh, èngghi, lakona lakonè, kennengnganna kennengngè. Ghânèka èkoca'aghi dâ' ka setiap orèng, misalèpon kita analogkan di dalam sebuah perusahaan atau kantor, dhâddhi sè dhâddhi staf, kodhu dhâddhi staf, hanya menerima perintah dari atasan. Dhâddhi sè atasan nèka harus menjadi atasan bijak dan juga terhormat. Dhâddhi, manabi atasan misalèpon kepala, nèka ta' ollè jhâ' mola rok-ngèrok ka ngoro' WC otabâ bersihan selokan, nèka sudah tidak pada porsinya. Dhâddhi lakona lakonè. Apa yang menjadi tugas Anda itu kerjakan. Kennengngè kennengnganna. Apa yang menjadi kedudukan Anda, duduki ghu kennengngan. Dhâddhi, staf ta' ollè nyol-manganyol entar marènta kèya dhâddhi atasan, atasan ta' ollè bâ-mamabâ sampè' ngoro' WC, jhâ' mola otabâ abersihan selokan. Dhâddhi, nèka porsinya harus sudah pada porsinya. Sè è bâbâ neng è bâbâ, sè è attas neng è attas. Bânnè sè è bâbâ wa matowa dhâddhi è attas, anèka nyamana lakona lakonè, kennengnganna kennengngè. Harus sesuai dengan tepat pada porsinya. Terus? Sè terakhir, toju' pasèpa' ngoca' pateppa'. Ah, toju' pasèpa' ngoca' pateppa' nèka disampaikan kepada orang èngghi terkait dengan tata krama. Karena Madhurâ parlo èkaonèngè, tata krama nèka sangat dijunjung tinggi. Contona, toju' pateppa'. Ketika toju' pateppa' hasèlla. Napa polè? Ngoca' pateppa'. Ngoca' pateppa' dengan bahasa yang santun, bahasa ketimuran. Tor parlo èkaonèngè bhâsa Madhurâ nèka empa' tingkatan. Empa' tingkatan sè padâ bân kromo inggil manabi è Jhâbâ. Dhâddhi nèka khususnya daerah Sumenep, daerah dhân kaulâ nèka empa' tingkatan. Dhâddhi sangat, sangat hati-hati orèng nèka, napa, mengucapkan sesuatu ma' ollè perasaanna orèng nèka tidak tersinggung. Dhâddhi toju' pasèpa', acaca pateppa' ghi. Dhâddhi nèka kait eratannya dengan masalah tata krama, budaya, terros napa polè ghi, sopan santun kepada orang yang lebih tua bagaimana, yang sepuh bagaimana, tokoh ulama gimana, tokoh adat bagaimana. Nèka bâdâ bahasana bâng-sèbâng. Dâri bâ'na, sampèyan, panjhennengngan, ajunan, padâna. Berarti lèma'. Bâdâ lèma' tingkatan, bâdâ sè nyebbhuttaghi juga empat. Dhâddhi porsinya nèka harus sesuai. Manabi ka kanca padâ bân sampèyan nèka, nèka cokop sampèyan. Manabi ka ana' otabâ ka sè è bâbâ'na kaulâ, ka kompoy otabâ bâ'na, nèka ta' bhâsa. Manabi anèka mahasiswa kamma, mahasiswi kamma? UTM. UTM, nèka kaulâ ka sampèyan, nèka menyebutnya sampèyan. Manabi ka orèng seppona sampèyan, panjhennengngan. Manabi ka tokoh agama, tokoh ulama, padâna. Oke. Terus? Menurut Bapak, dari 16 ca-oca' sè ampon kaulâ tanya'aghi, napa bâdâ kaitanna sareng karakter otabâ tradisina orèng Madhurâ? Manabi sè ampon menjadi pertanyaan dari sampèyan, Mbak Karin, ghi, panggilannya, anèka sangat-sangat erat kaitannya dengan karakteristik orang Madura. Napa? Bawaannya orang Madura ini sangat, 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 sangat bersentuhan langsung, sangat pas jhâ' mola. Karena ketika, menurut dhân kaulâ, filsafat orang Madura memang seperti itu. Èngghi, bâdâ polè, Mbak Karin? Napa terkait sareng tradisina orèng Madhurâ? Terkait, sangat terkait dengan tradisi dan karakter orang Madura. Èngghi. Èngghi pon kalangkong ghi, Bapak Alimur Rahman. Èngghi. Saka'dinto wawancara bhâdhân kaulâ sareng Bapak Alimur Rahman. Semoga bisa bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Life after I found a